Ni finfine forlasas Tokion por viziti alian parton de Japanio. Ni veturos al Kanazawa, 300 km nordoccidente per la fama rapidtreno Shinkansen. En stacidomoj oni vendas manĝpakaĵojn nomatajn ekiben, speciale por manĝi ilin en la trajno. Ekzistas multaj diversaj specoj kaj estas bonguste. La trajno vere estas rapida kaj komforta. Mi neniam havis tiom da spaco por miaj kruroj en trajno. Kanazawa estas historia urbo ĉe la nordokcidenta marbordo de Honshu. Ĝi estas konata pro sia bone konservita historia kvartalo Higashi-Chaya. Estas agrable promeni en malgrandaj stratoj kun lignaj dometoj. La loko estas bela kaj ni povas iom ripozi post la grandurba kaoso de Tokio. Tiu historia kvartalo estas la plej granda, sed estas ankaŭ kelkaj historiaj stratoj aliloke en la urbo, kiel ĉi tie apud la rivero Asano. La nomo Kanazawa signifas ora marĉo, kaj la urbo estis konata pro sia oro. Hodiaŭ oni vendas glaciaĵojn kun maldikega ora folio, kiu sensurprize havas neniun guston. Sed Kanazawa estas ankaŭ moderna urbo, kaj ĝi havas grandan bazaron kun amaso da fiŝoj kaj aliaj marfruktoj. Kaj tiu bazaro estas bona loko por gustumi lokajn suŝiojn. Post longa dormo ni estas pretaj por iri vidi la ĉefan vidindaĵon de Kanazawa, la kastelon. Estas la unua japana kastelo, kiun ni vizitas. La arkitekturo kompreneble estas tre malsama ol tio, kiun ni kutimas vidi en Eŭropo. La kastelo estis konstruita kiel fortikaĵo en la 16. jarcento, sed ĝi brulis plurfoje dum sia historio. Tio, kion ni vidas hodiaŭ, estas plejparte rekonstruita kaj fakte ankaŭ rekonstruata. Ĝi estas tre bela kaj ene estas interesa ekspozicio pri tio, kiel oni konstruis kastelojn. Ĝia estas plejparte farita el ligno kaj malgraŭ tio ĝi estas fortika. Trans la strato estas alia vidindaĵo, la ĝardeno Ken-Rokuen. Ŝajnas, ke japanoj ŝatas fari listojn de 3 plej bonaj aferoj en Japanio. La 3 plej belaj vidoj, la 3 plej belaj kasteloj kaj tiel plu, kaj inter la 3 plej belaj ĝardenoj estas tiu de Kanazawa. Mi ne povas kompari kun aliaj, sed ĝia estas belega loko. Posttagmeze ni ankoraŭ iom promenas en la urbo. Mi miras pri tiuj hundaj preĝtabuletoj, mi apenaŭ imagas tian kawaii-iĝon ĉe katolikoj.
La sekvan tagon ni veturas per buso kaj haltas por kelkaj horoj en Shirakawa-go, vilaĝo en montaro. Ĝi estas fama pro sia unika arkitekturo. Vintre multege neĝas ĉi tie, do la domoj havas tian dikan krutan tegmenton por rezisti la neĝon. Eĉ en pluva vetero estas belega loko. Post plia horo per buso ni alvenas al Takayama, urbo en montaro, kiu ankaŭ havas bone konservitan historian centron. Tiu malgranda muzeo prezentas historion de la urbo. Kiel en multaj tiaj lokoj en Japanio, oni devas forpreni siajn ŝuojn. Takayama estas fama pro sia festivalo, kiu okazas dufoje jare kaj dum kiu oni paradas kun tiuj ĉaroj. Bedaŭrinde ĝi finiĝis kelkajn tagojn antaŭ nia alveno. En Takayama ni ankaŭ volis tranokti en ryokano. Tiu vorto signifas tradician japanan gastejon, kiun oni ofte trovas en lokoj kun varmaj fontoj. Oni dormas sur futonoj, estas banejo kaj kutime estas servata vespermanĝo. Tre bona sperto, se vi iros al Japanio, nepre tranoktu almenaŭ unufoje en ryokano. Nia gastejo estas iom ekster la urbocentro, sed tre proksime al subĉiela muzeo. Tie oni prezentas verajn domojn el la regiono, kelkaj el ili estas en la stilo de tiuj, kiujn ni vidis hieraŭ en Shirakawa-go, kaj ni povas nun vidi, kiel ili aspektas ene. Estas prezentata la tradicia vivo en vilaĝoj, inter alie bredado de silkraŭpoj. Kaj eĉ eblas provi japanajn ludilojn. La loko estas tre interesa, ni bezonis pli ol 2 horojn por vidi pli malpli ĉion. Kaj nun ni foriras per buso por iri al nia sekva celo, Kioto, kiun vi vidos venonfoje.